Assalamu alaykum, manga kalasahan. So, bihaun tumulak kita harap madtu pa Siasi. Sa' minsan biya' tu lumabay na kita mawn pa Jolo, Sulu. Pag'ubus didtu na kami sumakat pusu. Ha adlaw ini, wayruun kappal diretso pa Siasi. Kaya didtu na lang kami magad. Siyempre, iban ku hinda Spain, iban da Benjamin. Siyempre, iban hi Boksu. Nag-agad-agad kami. Pag'ubus in kaibanan manga iban namu' yan, naghatud lang kamu. Grabe in manga kalasahan ku, stay strong, nandiyan pa rin sila. Ups and down, walang iwanan. Ganyan tayo eh. Love you! Pag'ubus in kappal, minig na. Kaya ayan, nag-video-video na aku, manga kalasahan, para naman awn kita vlog harap pa Sug. Pag'ubus hi Benjamin ini, kiyublaan aku, awn isab ka-date niya. Sana all na lang. Ayan, malinaw in hula', kikita' in bulan. Masawar aku man, iban bukun siya maalun. Pag'ubus yan na, wayruun na aku nakapag-vlog kawi kasi natug na kami early. Ayan, biyati' ku na hi Benjamin kasi may naat na. Nakatug kami early pasalan sin malaul kami. Grabe man hi Benjamin, cutie pa rin, sana all. Makakugkug laung in dagbus, biya' Barbie, Barbie larak. Aruru! Pag'ubus, in aku isab, nag-ig na aku sin pikat. Siyempre, biya' da man kita, pag'ubus ta makabati, mag-ig kita sin manga kapikat-pikatan ta. Di ba, Benjamin? Aruru! Sana all blooming. So therefore, yari na kami ha Jolo, Sulu dimatung. Masha Allah, manga kalasahan, ampa ku kabalikan mari. Umagang kay ganda. So ayan, nagpa-video-video na aku kanila. Naka-jacket na aku black, laung mu yaggut tuud. Amun yari na kami masuk dumatung, manga kalasahan, nagtali na kami, bang unu in kaunun namu'. Sa' minsan biya' tu, mag-exercise na kita, magbayla-bayla kami with Boksu. Bumbero, bumbero, syari kara, bumbero, bumbero, taruru. Siyempre, di' aku dapat magparaug kay Faisal pasalan dapat nakakadtu ka vlog niya. Ar, ar! Hay nako, namisara na isab in tambilawang. Sa' minsan biya' tu, yari na kita ha Jolo, Sulu. Welcome back, Lupa' Sug kalasahan. So pagdatung namu', manga kalasahan, siyalubung kami sin manga magbabangka. Wayruun pa kasi dimunggu' tuud. Kaya mag-video-video na kami. Napapaisip tuloy aku, sana mag-apply na lang aku maghinang biyaan. Easy money. Pag'ubus laung ku video ba aku, mag-emote-emote aku. Aruru. Actually, manga kalasahan, mahilig talaga aku color black. Pero bukun da isab aku all the time naka-black. Mataud aku favorite color. Minsan biya' tu, miyari kami pa Lupa' Sug. Awn da isab kami transaction dayn di para ha Kalasahan Perfume. Kaya i-promote namu' dayn di, insha Allah, mag-opening da kita next week. Kaya ha bihaun, mag-attend na kita LNSF Foundation. So, yari na kita, mababa' na kita, manga kalasahan, dayn ha kappal. Pasalan yan na kunu' in mag-back kamu'. Hambuuk ha manga bagay sin iban namu' hi Boksu. Di' ku nga kaingatan bang mayta' in ngan niya Boksu. Feeling da man. Aruru! Hi Benjamin kalasahan yan na ha taykud ku. Landu' in kuyag niya, pasalan nakakita' na isab kunu' siya usug. Pag'ubus sin hambuuk bagay ku Espanya. Nagdara sin lip tint niya kasi mangusaha da isab siya. Kaya pala siya nagdara sin lip tint niya kasi mataud pala timatagad sin manga lip tint niya dayn ha Lupa' Sug, iban Lupa' Siasi. Iban na sin manga distributor niya, excited da isab. Kaya ikaw, manga kalasahan, bang kamu interested ha manga lip tint, mabaya' kaw mag-distributor, i-contact niyu lang in bagay ku, hi Spain na Saluddin. Minsan biya' tu, yari na in magbabak kamu, manga kalasahan, in aku nag-prepare na aku sin manga maleta. Usus isab aku simud, way na aku simalaman nagbak kamu. Tagad sumalam na kita kalasahan ta. Aruru, hello to Mons. Hi Toto Mons, hambuuk siya naghihinang under kay VJ Toto Tan. The Great Smile, kaya nag-smile lang sila palagi. Aruru. Pag'ubus sin hambuuk kalasahan ta ini, pabida-bida, daran sadja piyapakita' in dagbus niya dayn di ha vlog ku. Charot lang. Ayaw niyu man kalupahi mag-support kanila, manga kalasahan, mag-like and follow ha page nila. Pag'ubus yari na kami nag-breakfast, may naat pa, na-miss ku in satti dayn di ha Lupa' Sug. Pag'ubus sin aku, yari na kimarites lang. Kwentuhan about life, jowa, ay! Sana all. Aku, pa-chill-chill lang, manga kalasahan. Yulasan na talaga aku ha sobra sarap sin pagkaun yan. In haraig ku yan, busy talaga pagkaun. Sambatan nila, "Bahala sa'yo, Faisal. Basta kami busog." Di' kasi aku maka-focus kasi awn na ra aku nagchika. Aruru. Charot-charot lang. Kita' niyu way Spain yan. Laka, in hambuuk manusiya' ini, di' pagkaubusan, mag-selfie video. Pabida-bida ra man. Pag'ubus namu' kimaun, limupad na kami mari ha Jundilan. Kasi magad na kami pusu, harap pa Siasi. Daw para, manga kalasahan, maluhay ra in ticket. Nasa 380 pesos. Kitaa niyu na way in dagbus ku yan, manga kalasahan, hulas-hulasan na, in badju' iban hamut ku yan, dayn ha Lupa' Sambuwanga pa. Yari na kami ha Jundilan, di kami magad pusu. Sobra na sa yan in laul namu', excited na kami dumatung pa Siasi. Nagpaplano pa sana kami mamaygu' dayn di ha Lupa' Sug. Sa' ayaw na lang, diretso na lang kami pa Siasi. Para minsanan na lang katan. Pag'ubus sin ha unahan yan, pabida-bida na isab. Daw para awn kami iban hinda Toto Mons, ibanan kami nagdara sin manga maleta namu'. Bat bang manga iban ku dayn duma, inday ku na. Nagdara sin manga bukug kabudjangan. So, yari na kami sumakat, manga kalasahan. Sanay na sanay talaga magsakat pusu hi Boksu. Pag'ubus, mapil pa siya, ambitun niya daw aku. Kapag tay iru. Iyan ku magtuy, "Sorry, kaya ku na." Pag'ubus in Benjamin niyu ini, yari na isab nagpakita' ha vlog ku. So, yari na kami ha taas, nagchika-chika na kami iban hi Boksu. In piyagchikahan namu' yaun, about time, 12 o'clock, 6 o'clock, 7 o'clock, basta secret. Aruru! Amin-amin na lang yan. Na pag'ubus in kalasahan niyu ini, uhaw na uhaw, uhaw na uhaw. Daw para marayaw in hula' bihaun, manga kalasahan, mahangin da kuman madtu. madtu. Pag-ubus in manga iban niyu, in Spain ini, nagtahan na hadja naglingkud. Pag-ubus in Bokso ini, malaul na kunu' siya paglingkuran. In agi ku kaniya, laung ku kulang na kaw, ayaw na kaw maarte. Way ra pag-artihan mu ra di. Hi Benjamin, miyumuka aku. Baka kasi kalaksuan siya sin kaitan. Marayaw da kuman in parasahan dayn di ha taas puso, mahangin da kuman madtu. Pag-ubus in dagbus ku dayn duun, ampa aku nakabati, kasi nakatug aku dayn duun dayn kaina, way na nakapag-video. Pag-ubus in Benjamin niyu, still blooming. Aruru. Kaya ayan, nagchika-chikahan na lang kami pasalan sin masuuk na kami dumatung pa Siasi. Alhamdulillah, safely arrived. Yari na kami dimatung pa Siasi, manga kalasahan. Mataud talaga aku panumtuman dayn dii. Sobra makamis. Siyempre, lapayun ta na in siganggang. Awn aku napansin, awn na pala pagbabago sin siganggang bihaun. After how many years, manga kalasahan, ampa na isab kiyabalikan mari mamisita pa hula' Siasi. Welcome to Siasi, Sulu, yari na kita biya' kinda Utu Alvin, manga kalasahan. Iban sin manga iwan ku ini, aruru. Minsan biya' tu, pangita' kamu ha next vlog namu' dayn di ha Lupa' Siasi. Abangan!